Deputada bankada CNRT, Gabriel Soares, husu governu atu kontrola kompañia implementadór programa sesta bázika ba segundu faze iha munisípiu Manatuto. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, deklara ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 29, fulan Novembru, tinan 2022. Deputadu Gabriel Soares dehan, kompañia sira bá sosa sesta bázika ne'ebé maka atu fahe ba povu, sosa mak koto fohuk, ai-farina fohuk, no hudi namlaik. Governu tau osan, Parlamentu aprova i tenke xamar atensaun ba kompañia sira ne'ebé bá sosa sasán no bá fahe ne'e. Sira bá sosa fali koto fuuk, ai-farina fuuk, hudi be namlaik. Purse ke iha ne'ebá, prezidente sira mós iha ne'ebá, kolega sira barak iha ne'ebá, iha balun kaer ho hela be sasán ne'e atu hatudu ba ita, maibé ha'u dehan labele. Ne'e serimónia nasionál, labele halo hanesan ne'e. Husik aban iha plenária, maka hato'o ba iha prezidente Parlamentu, depois semi reprezentasaun governu nian ne'e iha, fó-hatene hela ba para atu lori korrije kompañia sira be uza osan Estadu ba hola sasán, lori bá fahe ba povu ne'e. Koto fuuk, ai-farina fuuk, ida-ne'e ne'e ita hanoin an. I hudi namlaik. Iha suku Ailili, suku Sau, suku Iliheu, ho suku Aiteas nian. Kompañia implementadór programa sesta bázika segundu faze ne'e akontese iha munisípiu Manatuto, suku Saulidu, Iliheu no Ailili. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.